Yn ôl Academi y Celf y ddeunawfed ganrif, bywyd llonydd oedd arweilod y domen gelfyddydol. Ond erbyn heddiw, mae bywyd llonydd yn ffynnu ac yn ysbrydolaeth I artistiaid a chynulleidfaoedd. Er eu bod yn bodoli cyn hynny, daeth yn boblogaeth yn yr ail ganrif ar bymtheg yng ngweriniaeth yr isel diroedd. Roedd dylweddau cyfoethog o flodau, bwyd a nwyddau eraill o bedwar ban y byd yn brawf o ddylanwad rhyngwladol yr isel diroedd. Ar ddiwedd y bedwaredd ganrif ar bymtheg, cafodd statws peintio bywyd llonydd ei wedd newid gan Paul Cézanne. Wnaeth ddangos ffordd o fynd y tu hwnt I ddarluniau llythrenol er mwyn defnyddio bywyd llonydd I archwilio ffurf, lliw a haniaethu. Mae bywyd llonydd yn boblogaidd oherwydd y fod yn gweithio ar sawl lefel. Edrychwch dan yr wyneb a gall delwedd sy'n ymddangos yn syml, ymyfyriol, guddio ystyr ddamhegol neu hanesyddol dwys. Mae peintiadau Gwen John o ystafelloedd yn llawn llynyddwch yn cornel o stafell yr artist ym Mharis o tua 1907 I 1909. Yr ystafell ei hun yw'r bywyd llonydd, un eiliad wedi ei chipio. Mae llyfr agored ar y bwrdd, cot wedi ei thaflu dros y gadair wyael, a'r ffenest yn gul agored gan adael i'r hail dywynnu. Gallwn deimlo presenoldeb tawel yn llenwi'r ystafell. Roedd Gwen John yn rhan o'r genhedlaeth gyntaf o fenywod I dderbyn addysg gelf ffurfiol ym Mhrydain. Symudodd o'i chartref yn Ninbych y Pysgod I astudio yn Ysgol Gelf Sled yn Llundain rhwng 1895 a 1898. Heddiw, mae'n cael ei chyfri yn un o artistiaid pwysicaf yr ugeinfed ganrif.